السلام عليكم اخواني المشاهدين، نتمنى تكونوا بخير وفي صحه جيده ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم نحن في معرض الطيور بضواحي مدينه باريس، وهذا المعرض يعد الاكبر في ضواحي مدينه باريس. بالنسبه للأثمنة، فأثمنة الطيور فهي تقريبا مرتفعة نوعا ما، فنحن اليوم في 1 مارس، والطيور أغلبيتها تكون جاهزة أو مستعدة للتجاوز، عكس الطيور التي تكون صغيرة في السن. فنبدأ على بركة الله. Il va rentrer avec, hein. On va rester à ce moment-là. Allez, merci. Elles vont pas s'ouvrir, je pense. Ils sont capables de pondre cette année? Ah ouais, ouais, bah là dans 15 jours, c'est fini, c'est bon. Ah d'accord. Ouais, je sais préparer. Tous mes oiseaux, j'ai préparé pareil. D'accord. Tous mes oiseaux, j'ai préparé pareil. Et ensuite, dans 15 jours, j'ai commencé à les faire voir l'un et l'autre. D'accord. Si je perds les payer comment? Parce qu'à la limite, des conditions, on n'est pas en ayant des oiseaux qui sont pas jolis en couleur, mais c'est des producteurs. Ça, avec ces mâles là? Non, ça c'est femelle. C'est mâle. C'est trop mâle. Oui, c'est un mâle. Oui, c'est femelle là. Ça et ça, c'est mâle. Tu laisses faire la boîte? Ah, il s'arrête. Mais celle-là, Patrick, il s'en est occupé. Ah, il demande des coups. Oui. Oui. Ouais, non, je Ils vont plus cher, si. شو الخرج واصل عندك ولا مازال ما فرقوش؟
Allez, bon courage à vous, à bientôt. Peut-être l'année prochaine. Il doit être à l'accueil, tout le monde à l'accueil. On verra si les gars à la chambre. Merci bien. Allez, bon courage. Voilà, c'est bon, ça commence. Bon, je vais prendre normal. C'est un mâle, une femelle? Un mâle. Un mâle. Je pensais que c'était une femelle, mais Ouais. c'est comme... Le roselin, c'est entre le chant du merle et je sais pas, le rossignol, pas le rossignol. Ouais, c'est puissant. C'est puissant. Ah, si, c'est bon. Celui-là, il est beau celui-là. Ouais, il est dit. Allez, passez sur moi. 0,25. Excusez-moi. 0,25, j'ai juste marqué vite fait. 0,25. Allez-y, je vous écoute. Oui. Oui, il est pastel avec du jaune. Alors, il est brun pastel. Non, il n'est pas brun pastel. Jaune pastel. Oui. Il faut mettre du pastel. L'avantage, c'est que vous allez sortir des jaunes pastels et que des blancs. Allez, good. Puis la coste là, fini. Ah, t'as mis du pastel et tout. 40 balles de pastel. Ah, ça a décoté. Le premier couple, j'ai acheté en 96, 150 euros. Comment ça, c'était pour nous? Donc s'ils ne sont pas sexés, Vous êtes sûr que ce sont des mâles, hein? vous ne savez pas si c'est mâle ou femelle. Mais c'est ce qu'ils disent ça à chaque fois. À chaque fois ils disent oui c'est Je sûr. peux vous garantir. Non mais Je vais vous expliquer après comment ça marche. Oh oui, mais ah oui on mais va ça, dire... ils-
Oh, depuis ce matin, j'aurais gagné des sous. Hein. Depuis ce matin, j'aurais gagné des sous. Bonjour. منها يوم تاعك Pardon. Les autres aussi d'ailleurs, tous les mâles, les femelles, les 40 euros. Une seule, 40 euros. Et le couple, 70. Les mâles aussi. C'est pastel. C'est pastel ou pas d'aéro? C'est pas là. Moi, tu le mal, je l'avais, mais il est mort. Parce que d'ici un mois ou deux, c'est de savoir les couleurs. Parce que quand ils naissent, ils sont tous de la même couleur. Après, ils prennent, ou ils deviennent bleus, ou ils deviennent comme ça. C'est ça qu'on
Ah não, tá além disso. Já vamos para casa, filha, vamos para casa. Tá, vamos para casa. Vous avez gardé un bon début de saison en PNPO. On ne peut pas garder tous les autres. Ensuite, quand on en avait vraiment besoin, comme ça part quand même assez bien. Moi, je suis là, c'est sûr, j'ai des raisons. Parce qu'en fait, et moi, je suis allé. Et c'est pour ça qu'on est là, mais c'est Merci, et après, je vais vous voir. Voilà, également. Au revoir, madame. Le problème, c'est qu'il y avait une chose,